tsutsumi rifule Vakutala va hundzile mara swi vavisile ai alingeri baleki rifuleri ingeri tsutsumi rona Vakutala va hundzile swi vavisile 24 September 1968 Isaiah na Sylvia vakume n'wana Kamakhuvela iswe Ronald was born and raised ninge ku byeli challenges va nga vona office Ronald kuli na teka nsati vito ku nga Jane hi rirhandzu ntswalo and care va tekanini ende va kuma vana Caleb Dzunani Siyabonga Philadelphia defeat a va kulisa va rhandza a va hlayisa until a chavela thekisi a endlela mali hi ku rank sweswi Xitsonga swi kuma a hlengeleta a bank business yi kula ndyangu wu kula na ku vana va kula ya ku rhandza ya ku tsundzuka loko swi koteka vuya va nga ku rhangisi ta hlangana futhi judgment day mara this pain is deep man we can't maintain marekelo nga makhoma kwalani u dlayile xilenyana xa mavondlo isakele mata hlayisa hi mani mavondlo lawa mata fukamela hi mani mavondlo lawa marekelo nga makhoma kwalani u dlayile xilenyana xa mavondlo isakele mata hlayisa hi mani mavondlo lawa maya fukamela hi mani mavondlo lawa wanuna wa ku lunga so Ronald Makhuvele ukunene uyisile hina vutomi va tsemile manano ujamburilo wasiso swifambo na swi nghena manano vutomi va vutlile manano se swi twisa ku vava embilwini vatukulu vanharhu Mashazeni CJ mi kulisa ndyangu kokwani le matilweni na n'we vamakwenu Noel Esther Deliwe mi rhandzana hinkwenu mi va nyandza yin'we Margaret Wilson Lemon na Talvina va ta sava ku tsundzuka loko va ku hleketa va rila u nga va u johe yini xa ku xakela hi rifu swi vavisa mihleketo swi vavisa na mbilu wena rifu timbilwini u yi siyele timbanga swi vavisa vanghana swi vavisa na maxaka timbili ta vava a hi ngo swi lava mara xikwembu xi endle ku rhandza hanyi ku chava teli ku chava Ronald wo hi siya mara u siye nsati u siya vana kasi hi ya ku vona rini kwini rini kasi wo kwini hosi Yesu i ringarile hi ku mixoti yi palatile rifu leri ra hi teketela a hi tivi ri hi yisa kwini loko hi fa hi ya kwini a hi ale rifa vale mara kun'wani ri na tisayini rifa vale hambi hloti yo khavaxela a ri hlawula ri na ntwela ro teketela timbilu to tshovekela tshame ku chava a hi tiyo rurumela swivutiso mihleketweni there's no answer xinyamwini a ku na timbolo awu put Caleb Dzunani Siyabonga Philadelphia defeat Makhuvele blood figure anotha one love Shane Obisi i mama wa n'wina u n'wi hlayiseni ni ri n'wi hlonipheni Makhuvele mi siye na xivono a mi siya na rirhandzu a mi siya na xikwembu a mi siya na xindzhuti khomanani mi va nyandza yin'we hakunene rifu a valele va ka hina ku tlula misaveni mara hi nandzu wa ku hanya ku tlula misaveni xikwembu hlayisa muti wa ka Makhuvele ku tlula misaveni u va endli tintswala rirhandzu ku tlula misaveni hakunene rifu a valele va ka hina ku tlula misaveni leswi hi nandzu wa ku hanya ku tlula misaveni xikwembu hlayisa muti wa ka Makhuvele ku tlula misaveni u va endli tintswala rirhandzu ku tlula misaveni lawa ko va marita ku khensa wa makhelwana kuve mchavelelini khensa kereke ya mfundhisi Nyathi Leroy hi khensa Pastor Nxumalo Dr. Zwane Sisi Hope na community hi khensa na Freebell ku va yi kote ku lahla murhandziwa wa hina hi ndlela xiyimo xa le henhla swinene hi vula swona maxaka ni vanghana hi tile emisaveni hi nga ri na nchumu hi ta jikisa sweswi hi nga ri na nchumu
May your soul continue rest in power and peace till we meet again.